Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, bengket ka kita ku bas PJJ-ta bas minggu enda. Sope denga sibenaken PJJ-nta, mari ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 281. Mari ras kita ertoto. Aloken kami kebenaren KataNdu Bapa, Kesah Tuhan si ngajari kami. Segelah alu bage kebenaren KataNdu enda, em si ngajari kegeluhen kami terlebih-lebih bas minggu enda, bas PJJ kami, o Bapa. Ngerana Kam Tuhan kami enggo sikap begikenca, i bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka kitab Pustaka Si Badianta, Roma 15 ayat 7 seh 13, enda keri jadi bahan renungen man banta. Bagenda kata Tuhan, "Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sebab kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi labo lako ncidahken maka Dibata si setia i bas nehken padanNa man nini-nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'E maka kukataken bujur bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarNdu.'" Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi. Pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari. Keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen, ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Kekelengen ni Tuhan, temata bas minggu enda e mekap, "Alokenlah temanndu." Alu kaiten e mekap Minggu Oikumene. Kekelengen ni Tuhan, tahun demi tahun kuakap tema enda lit seh man banta. E mekap gua kita ncibalken kegeluhen kinitekenta si berdampingen, si berbeda mungkin beberapa hal bas tata laksana atinta, bage mungkin piga-piga hal si lit agak tajam, tapi uga kita banci ngasup berdampingen, terlebih-lebih uga ka maka i bas kita ngasup ngaloken ia, ada sesuatu aksi yang kita buat. Jadi, oikumene enda di bas buku bimbingenta enggo jelas sekali kataken makana terdiri dari dua kata, e mekap oikos, artina rumah ntah pe ingan tading, menein artina si ngiani ntah pe kalak si tading. E maka oikumene e mekap uga kita banci ngiani rumah e alu ras-ras. Tentu si ngiani rumah e labo saja kalak Kristen, mungkin melala penganut agama si deban. Kalak Kristen saja pe melala jenisna, aliran-aliran si lit. E maka uga maka banci kita hidup dalam satu rumah. Rumahta kai? Doni enda. Oke. Jadi, e maka bas teks enda pe, enda merupaken surat Paulus man perpulungen i Roma, sebab i jenda pe lit perbedaan si cukup tajam antara kalak Jahudi bage pe kalak Kristen. Artina kalak Kristen e dahndu enggo mulai melala orang-orang non-Jahudi si tek man Yesus, si bengket ia jadi kalak Kristen. E maka, melala kal situhuna perbedaan-perbedaan, tapi dari perbedaan enda Paulus ngatakensa makana ibukana ndai bas ayat 7, "Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji gelar Dibata." Artina memang tujuan kita menerima perbedaan itu, ya, harus kita lihat ada sesuatu yang menyatukan kita, e mekap Dibata. Bagi Kristus e pe yang menciptakan perbedaan itu sendiri, Dia mengharapkan kita juga hidup dalam perbedaan itu. Tapi bukan berarti hidup dalam perbedaan yang membuat kita semakin jauh. Tapi justru enda semakin dekat. E maka bas konteks enda Paulus banyak mengutip, ya, banyak mengutip surat Perjanjian Lama. Subuk i bas kitab Mazmur, kitab Jesaya, bage pe kitab Ulangen. Melala kal ikataken jenda makana situhuna perbedaan-perbedaan antara kalak Jahudi ras kalak labo Jahudi ternyata itu sudah dinubuatkan dari Perjanjian Lama, akan ada waktunya kita hidup berdampingan, hidup bersama, seri hakta. Bage, seri hakta. E mekap anak Dibata. Jadi, alu kata si deban, perbedaan selama enda lit piga-piga hal. E mekap kerna sunat, e merupakan sebuah perdebatan yang cukup panjang bas Perjanjian Baru. Permulaan antara orang Jahudi dan orang Kristen. Sebab bas Perjanjian Lama dah kami katakan, orang yang diselamatkan harus disunat. Sedangkan orang yang percaya di dalam Perjanjian Baru lanai bage. Dia akan dibaptis dengan Roh. Bage artina, lanai ia dibatasi dengan tanda lahiriah, tapi lebih kepada tanda batiniah. Jadi ini merupakan perdebatan panjang, subuk Sabat umpamana. Adi kalak Jahudi tetap ia hari Sabtu. Tapi kalak Kristen enggo hari Minggu. Sebab sejarah awalna kita kebaktin Minggu adalah hari kemenangan. Oke, hari kemenangan Yesus bangkit. Dan itu kita rayakan setiap minggunya. Jadi dan dua merupakan sebuah perbedaan yang tajam. Bage ia. Jadi dan du sejarahna kita maka kebaktin Minggu enda erkiteken kebangkitan Yesus pada hari Minggu itu, hari yang ketiga. Bage ia. Sedangkan di tertulis di pustaka itu Sabat. Bage ia. Melala. Langa ka umpamana soal halal dan haram makanan-makanan. Artina, banci enda membuat jurang pemisah yang cukup tajam, sehingga banci erbahanca kita lanai sitebehen, siperkuanen ras si debanna kerina. Tetapi, terimalah itu sebagai sebuah perbedaan dan hiduplah berdampingan, tapi yang terpenting adalah kita percaya kepada Tuhan yang menyelamatkan kita. Ya, jadi esensi utamana maka, ya, bagaimana kita hidup bisa bersama, tapi la kancurnaken gelar Dibata, tapi justru untuk kemuliaan Dibata. Jadi alu kata si deban, enda me kuakap maksud daripada perkataan Paulus nandangi jemaat Roma, maka ia mengharapkan juga kita hidup seperti Kristus yang menerima perbedaan itu. Maka kaitanna ku bas ekumene, i bas gerejanta pe melala kal perbedaan-perbedaan. Gereja Protestan saja pe melala. Langa ka ku Katolik, langa ka ku Karismatik. Baik dari dogma umpamana, doktrin. Bali ras kalak Jahudi ndai ras non-Jahudi ndai. Melala ka nge perdebatenta soal baptisan umpamana. Ada yang mempercayai baptisan selam adalah menyelamatkan. Ada yang mengatakan baptisan baptis, bahasa percik itu, itu juga menyelamatkan. Labo masalah, yang penting ada dibaptis. Ya, di mana kita mengimani? Substansinya kan Yesus mengatakan, "Baptislah mereka di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus." Labo katakenna selamken je lang. Baptis. Oke, ya. Tapi enda ngatakenca maka melala kal kita menghabiskan ilmu tafsir sehingga terkadang tafsiran itu membuat kita semakin jauh bage ia. E maka dekam lit nina sada kata bijak, "Aku dipanggil Tuhan bukan untuk memenangkan sebuah perdebatan, tapi aku dipanggil Tuhan untuk memenangkan jiwa." E maka kehidupan oikumene memang kita akan menemukan perbedaan-perbedaan enda. Jadi kau ngatakenca gereja sada enda la lit Roh Kudusna umpamana. Sada enda dipenuhi oleh Roh, melala kal sada. Tapi untuk apa kita menguras energi yang membuat kita juga tidak bisa bersatu? Bage ia. E maka, bas gerejanta pe melala perbedaan enda. Sistem organisasi, ada yang episkopal, ada yang presbiterial, ada yang kongregasional. Jadi episkopal umpamana ya hierarki. Hierarki. Kaina das nari ku Tuhan. Memang lit nge plus minusna kerina. Tertib ka kin, bage kai nina pimpinen itu diikutkan. Lit ka nge enda presbiterial, tua-tua yang berapat. Kai pe rapatken, kai pe rapatken. Lit ka nge positifna. Ada sebuah, banyak kepala yang berpikir tentang satu hal. Dan pasti itu lebih baik lagi. Tapi lama. Oke. Lit ka kongregasional, semua itu diatur oleh masing-masing, bage. Masing-masing gereja. Banyak. Dan itu apakah kita perdebatkan sehingga kita tidak lagi bisa hidup bersama? Kenyataannya ya. Kenyataannya ya. Ritual kebaktian banyak. Ada yang lebih ke arah simbol, tata ritual bage. Katolik umpamana, penuh dengan ritus-ritus. Doa-doa yang dihapar si debanna. Kebaktian Protestan juga, ya, dan ka gia ras model-model ingan gerejanta lah, didesain memang, ya, banci kataken, ya, sebagai tempat yang bagi gaya Eropa lah ya, gaya Eropa. So, Calvinisme bage, hukumnya bage. Ya, lit ia terdakwa, bage, lit ka ia pembela, bage. Ya, kan bage nge konsepna enda. Langa ka tedis kundur ras si debanna kerina. Enda merupakan sebuah ritual. Karismatik mungkin lebih ke arah yang lebih bebas bage ya. Artina, adi kami menilai, ya inilah, sama dengan satu rumah tadi. Kita sada rumah nge, sada Tuhanta, Yesus Kristus yang menyelamatkan kita. Em rumahta. Ya, enda kembali nge enda ras soal tengah-tengah jabu. Lit kita lima bas sada rumah e. Lit deba man bas ingan meja makan, lit deba man i bas ruang tamu sambil nonton TV. Ada yang makan lagi dikejar-kejar ketika dia bayi denga bas halaman. Ada yang mungkin makan sambil berdiri, sambil jalan, erkiteken kai, ada kesibukan. Tapi pada prinsipnya itu semua makan. Oke. E maka arih-arih ka, gua si mehulina. Artina memang soal selera, soal tafsir, sama dengan kita satu rumah. Satu rumah pun kita bisi banyak selera, banyak sekali yang membedakan kita. Langa ka pemilihan warna baju ras si debanna. Artina memang mau tidak mau itu perbedaan pasti ada. Tapi bagaimana kita bisa menerima dan hidup bersama berdampingan dalam damai dan menjalankan sebuah misi. Menjalankan sebuah misi. Jadi intina, kekelengen ni Tuhan, maka minggu enda kita iajari bagaimana kita bisa hidup bersama, hidup berdampingan, dan bisa bersama-sama melakukan sesuatu. Ya, maka igerakken pe kita tidak, ketika bertemu, kita tidak mencari sebuah perbedaan, tapi kita mencari sebuah persamaan. Kai e? Maka mpekena-kena kuta umpama. Piga kita sada kuta, piga gereja aliran. Ya, berbicara bagaimana supaya kalak kuta banci lebih baik ekonomina, baik lebih sejahtera kegeluhenna, tingkat kriminal berkurang, contoh penyakit-penyakit sosial, judi ras si debanna kerina. Bersama. Itu kan bisa membuat kita bisa bersama bergerak dari perbedaan itu. Atau mungkin lingkungan. Bagi ntah, bagi gundari COVID umpamana. Kan piga-piga kuta ras sada gereja kerina, ras kerina anak kuta banna poskona. Jadi intina, dalam hidup berekumene, gua maka banci sialoken temanta, e maka mari kita jangan mencari sebuah perbedaan, tapi kita mencari sebuah persamaan yang kita bisa duduk bersama. Enda merupakan sebuah tantangan, sebab memang manusia pada prinsipnya ingin hidup sama, ingin seragam bage. Tapi itu tidak, itu merupakan sesuatu hal yang mustahil. Karena apa? Kita memang diciptakan dalam sebuah perbedaan. Bahkan di dalam tangkai daun yang sama pun, daun itu berbeda. Dalam tangkai yang sama pun buah itu bisa berbeda rasanya, besarnya, dan kerinana. Bagem kuakap kegeluhenta pe la mungkin kita sada. Tapi yakinilah, ada sebuah hal yang bisa menyatukan kita secara besar, e mekap rumahta, doni enda, gerejanta, Kristus jadi kepalana. Tuhan si masu-masu. Mari rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 257, janah siendesken persembahan pengataken bujurta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kebenaran kataNdu, Tuhan si masu-masu. Gelahna kegeluhen kami pe banci aloken kami teman kami i bas perbedaan-perbedaan si lit i tengah-tengah geluh kami. Ras idarami kami persamaan si banci kami bergandengan tangan, si banci kami saling membahu guna membawa sebuah perubahan. Bujur Bapa, bujur Tuhan. Kebenaran kataNdu enda aloken kami, Tuhan si masu-masusa. Persembahan si enggo iendesken kami pe ialokenNdu, gelah ipaken gerejaNdu enda ku bas pelayanenna. Bage pe Bapa, kegeluhen perpulungenNdu, Kam si masu-masusa, Kam si memeliharasa, sehat-sehat kami kerina, sangap kami bas ndahiNdu usaha kami, anak-anak kami pe lit bas keleng ateNdu. Enda me dage toto kami man baNdu, reh kami bas gelar Yesus si enggo ngajar kita ertoto ninta ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipepadi amin, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bahan ku bas percuban, tapi ola kami bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.